Дарагія гледачы, З Новым годам! З новым шчасцем! Стоп! Знята, вы лепшыя! Аднойчы, увечары 31 снежня, калі ўвесь свет ужо дыхаў святам, у студыі Белсату падыходзілі да фіналу здымкі навагодняга канцэрту. Усе былі крыху стомленыя, але шчаслівыя. Хутка грым будзе змыты, камеры выключаць, і можна будзе ехаць дадому, дзе цёпла, дзе родныя, дзе бліскучая ялінка, мандарыны і талеркі з аліўе. Свята было зусім побач, але нечакана штосьці пайшло не так. Которая там гадзіна? Я об 11 мушу быть за столом. Так, Стася, загружай. Эфір праз 15 хвілінаў. Добра, зараз. Алів'е гатавала ў гэтым годзе? Не, у меня шуба. Ну што, пачынаем? Пачынаем. Йосіпавіч, пачынаем, рукі ў ногі. О, глядзі ўжо. Без 15:11. Мне праз гадзіну трэба ўжо з фужэрам, ведаеш, пад ялінкай стаяць. Сам разумееш. Так, все, пачнем. О, давай, адтуль, пошли. Вечар добры. У мяне замова, дастаўка каня. Конь згодна з дакументамі. А хто падпіша акт? Трэба сёлета падпісаць, каб на наступны год пазыкаў не засталося. Каму каня? Які яшчэ конь? Мы ўжо скончылі. Ну, дык гэта ж... А конь? Стася, гэта што такое? Стася, дзе канцэрт? Стася! Стася, што ты робіш, Стася? Стася, шукай канцэрт, ты што? Ведаю. Глядзі там! Можа, гэта зараз. Стася, дзе канцэрт? Я не ведаю, ну, Я прасіў цябе загрузіць канцэрт, Стася! Выключы гэта! Выключы гэта! Так, што рабіць? Мы ідзем у прамы эфір. Мы ідзем у прамы эфір, спадарства, мы ідзем у прамы эфір, аднаўляем канцэрт, давайте! О, Катя, Денис, Што трэба рабіць? Давай. Якая была першая песня? Ды неважна, усміхайцеся. Блеск у вочы, папраў фрызуру, Катя, цудоўна, аб'яўляйце артыстаў. Гук ёсць? Камеры? Поехали! Дарагія гледачы, мы з вамі ў святочным эфіры Белсату. Мы пачынаем наш навагодні канцэрт, бо свята не чакае. Там все музыкі ўжо раз'ехаліся. Я не... Чаго ты плачаш? Выводь таго, хто застаўся, паспяшайся. А цяпер прыгучыць першая песня нашага святочнага вечара. Сустракайце мастачка, музыка і заклінальніца змеяў Анастасія Рыдлеўская. Я бачу зараз, што Анастасія без змеяў, але ж і без іх будзе, я спадзяюся, цікава і вельмі эмацыйна. Тым больш, што зараз прагучыць легендарная «Постой, а можна я с тобой?» Ой. Горят фонари, я бы до зари с тобой могла говорить, но тебе снова пора. Как всегда, какие-то дела с утра. Еще одна ночь в квартире пустой. Какой отстой. Постой, а можно я с тобой? Стой, можно я с тобой, постой. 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 Тобой, постой, с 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 тобой, постой, постой, с тобой, постой, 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 постой. Мог быть славный денек, но звонок тебе грозит срок за пару строк. Да тут так себе вайб, видимо, пора. Ну что ж, бывай, родный край. По кустам ночной тропой, да, план отстой, постой. А можно я с тобой, стой, можно я с тобой, постой. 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 А можно я с тобой? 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 Прошло много лет, я теперь старушка, а ты вредный дед. Все уже позади, но зато есть вспомнить, что и обсудить. Если решишь уйти на покой вдруг раньше, чем я, постой. Ну што ты нам кажаш? Не Ну можем які конь? ігнараваць гэту сітуацыю. Мальдывы, Мальдывы, яны сабраліся на Ну, Мальдывы. Стася! Якія Мальдывы? Пры чым тут што? Так, я тут. Ты знайшла Вінчэстэр? Так усё ж добра, ідзе жывы эфір, усё добра. Добра? Так. А дзе ты лічыш, я трымаў тое добра, што не перазняць? Не дастаць больш нідзе. Гэта наша кульмінацыя. Гэта вяршыня маёй творчасці. А можа, нават і на гэтым вінчэстэры сэрца канцэрта. Выбух святла, гуку, тое імгненне, калі ўсе мы дыхалі разам. Мы, сцэна, зала. І гэтага не перазняць. Гэтага не аднавіць. На гэтым вінчэстэры жыццё, спрасаванае ў некалькі хвілін. І яго не вярнуць. Ніколі. І цяпер нічога няма. Пустэча. Пустэча. Пачакай. Цішэй, цішэй, пачакай. Мы ўсё зробім. Мы ўсё зробім. Хадзі. Шукай. Шукай. Давай. А мы ўсё зробім з артыстамі. Мабыць. Да. Хаця чаго здзіўляцца. Кожны год адно і тое ж. Зато весело! Вітаю, выбачайце. А дзе вы цяпер? Ужо паспелі з'ехаць. Дык толькі ж фінальную песню запісалі. Вяртайцеся хуценька, у нас тут вяртайцеся. Ага. А дзе ён, кажаце? А, падкаст? Сергей, важное питание. Ты хочешь мандаринку? Да. А то мы весь реквизит Да, съем. не надо. Все понятно, что делать, все понятно, какие реформы нужно проводить. Это давным-давно прописано. У меня есть идея написать книгу «Взлет и падение», значит, да, вот этой, значит, новейшей белорусской экономической модели вот этого чуда. И я сейчас наблюдаю вот эту самую нисходящую фазу, и как раз, после которой уже можно будет эту книгу наконец издавать. Так а што рабіць беларусам у 2026 годзе, якія вось Это очень важный момент. Я скажу так. Значит, самое важное, что у нас сейчас есть, это то, что вылилось во все эти системы взаимопомощи, солидарности, поддержки и так далее. Это потрясающая была история. Такого Беларусь не наблюдала никогда. Про белорусов всегда говорили, что они такие хатоскрайники. Оказалось, что это все фигня, это все миф, это в действительности не так. Люди, поставленные в условия, когда им нужно проявлять их лучшее качество, они их проявляют, на самом деле, они и нет. И вот это и необходимо сейчас поддерживать. Кстати говоря, значит, есть же целая, значит, такой, что ли, дисциплина, которая называется экономика Рождества. Я думал, на пальцах. На самом деле, для нас все-таки больше Нового года, но смысл заключается в том, что когда-то в 90-е пытались задаться вопросом, а зачем люди вообще дарят подарки? Потому что на самом деле, казалось бы, с точки зрения микроэкономики, правильнее подарить не подарок, а деньги, потому что тогда человек лучше знает, что ему нужно, и, соответственно, значит, как бы полностью максимизирует свою функцию полезности, как это микроэкономисты говорят. Но поскольку люди все-таки подарки дарят, значит, что-то в этом есть. Роберт Солоу, один из величайших макроэкономистов, он предложил такую гипотезу, суть которой заключается в том, что человек дарящий извлекает полезность в том, что его дар потребляет другой. Давай. Самый простой пример — это когда, значит, кто-нибудь вам или вы кому-то дарите какой-то запах, аромат, духи, все что угодно, да. И вы же на самом деле будете первым, кто С это все, да, фактически, аромат. При том, что на самом деле подарок сделан там близкому человеку. Вот это на самом деле работает очень неплохо. Так вот, а в чем же смысл этих самых подарков? Как раз поддержание вот этих самых слабых связей, да, то, что значит, называется kinship по-английски. И вот это вот наличие вот этих связей и солидарности — это самое главное наше достижение, это то, что нельзя терять абсолютно, это то, что нужно поддерживать, это то, что нужно культивировать. Грубо говоря, наша задача просто сохранить, донести, не расплескать вот эту вот вещь до того момента, когда это снова понадобится. А то, что это неизбежно понадобится, ну, это совершенно очевидно. И причем скорее даже раньше, чем позже. А чего ты хочешь на гэты Новый год? А у меня, в принципе, уже хватает, на самом деле. Мы табе жадаем найлепшых тваіх падарункаў, якіх ты хочаш, якіх ты не можаш сабе дазволіць. І дзякуй вялікі, што даў нам паслухаць свае думкі. Ну так, і каб табе падарылі, конечно, вось гэты пост прэзідэнта Нацбанка Рэспублікі Беларусь. Всё, чокаемся, каб всё збылося. Давай. Всё. Ну, безалкагалёвае. Ну, чым багаты. Да. Шептом толькі. Вочы акутаў ты, спі, мы не бачым сны, мы прачнемся іншымі. На глыбіні, дзе мой апошні дом стане такі чужы, мы прачнемся іншымі. На глыбіні, як пайду я на вуліцы пагуляць, на вуліцы ўсё трава борова, на вуліцы ўсё трава борова, куды гляну, ўсё чужая старана. Ой, старона, старонушка моя, як мне цябе пазабуціся? Уночы сплючы, а ўдзень ходзячы, салавеечкам гаворачы. Вочы акутаў ты, спі, мы не бачым сны, мы прачнемся іншымі. На глыбіні, дзе мой апошні дом стане такім чужым, мы прачнемся іншымі. На глыбіні, вочы акутаў ты, спі, мы не бачым сны, мы прачнемся іншымі. На глыбіні, дзе мой апошні дом стане такім чужым, мы прачнемся іншымі. На глыбіні. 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 Як вы ўжо заўважылі, калі адрываліся ад салатаў, канешне, сёння мы падрыхтавалі для вас нешта незвычайнае. Вашыя любімыя музыкі будуць спяваць свае любімыя песні, а хіты сваіх калегаў. Цікава, вам больш спадабаюцца арыгіналы, якія кожны спяваў 100 разоў, ці новыя версіі? Дзякуй вам, вы мае героі, але прабачце, на грым часу няма. А, ці так? Ну што, а пакуль прагноз надвор'я. З поўначы на Беларусь крочыць Новы год. Чакаюцца ападкі ў выглядзе падарункаў і добрага настрою. Магчымыя парывы смеху. У асобных раёнах невялікія калядныя цуды. І маленькі святочны анекдот. Заходзяць неяк у бар Санта-Клаус, Слімак і Штирліц. А барман ім і кажа: «А я вам зараз пакажу, адкуль А вось адтуль! Сустракайце вольны хор. Недзеля ракі, дзе не мае броду, шэрыя быкі танчуць карагоды, ланцугі ўначы адліваюць златам, ворон там крычыць, з волкам. Ну вы паглядзіце на гэта, ну гэта ж не тое. Ну, Дзяніс, гэта не тое, Катя. Давай возьмем. Катя, Вот. сядь, я прошу тебя, что ты Пачакай, стоишь, пачакай, Денис, пачакай, Стася, пачакай, что ты ласка. ровешь? Рабіць что-нибудь трэба. А ты что? Добрый вечер, дороженькие! Добрый вечер. Мы с Пал Палычем были на прыёме навагоднім і пабачылі, што па трансляцыі зусім не тое, што мелася быць у сцэнары, які я зацвярджала. Вырашыла заехаць асабіста паглядзець, што тут у вас адбываецца. А? Разумееце, Ну што Вінчэстер з запісам і галоўнай кульмінацыяй знік. Артыстаў няма. Нумары пераблыталіся, я не ведаю. Што рабіць? Як, няма артыстаў? Што рабіць? Працуем з... О, з міністрамі працуем. Спадар Павел, даражэнькі, пачакайце, пачакайце, што у вас асацыюецца з Новым годам? Я думаю, што снег. Я памятаю, што снег быў вось такі, высокі, вышэй маёй галавы. Ну не, я тады маленькі быў, усё ж такі вось такі. Так, снег, это добра. А есть нейкая песня пра снег, якую вы ведаеце? Ой, таксама узгадваю, калі маленькім быў, прыходзіў пасля санак да хаты і ногі на батарэю, а па беларускім радыё гучала «Завіруха». О, цудоўна! Завіруху будзем спяваць. Спадар Павел, запрашаю на сцэну. Не, Так, не, калі спадарня дырэктарка, ласка, не. калі ласка, калі ласка, я ведаю, все будзе цудоўна. Так, музыкі, музыкі, музыку, а, давайте любую, абы віравала. Бачыце, ўсё паводле плану. Хлопцы, толькі я вас прашу асцярожна, таму што гэта не дэкарацыі, гэта будучыя творы мастацтва. Вы іх туды за сцэну згрузіце, а пасля свята ўзладзім выставу, добра? Пасля такіх канцэртаў людзі яшчэ доўга цішыню захочуць слухаць. І цешыцца прыгажосцю. Ага. Белый снег, белый снег, белый снег, белый тень. Белый снег, белый снег, белый снег, белый день. Ты куды мяне клічаш, паслухай, завіруха, мяце завіруха, на дварэ ні машын, ні людзей, на дварэ ні машын, ні людзей. Завіруха, мяце завіруха, ты куды мяне клічаш, паслухай, На дварэ ні машын, ні людзей, ні машын, ні людзей. Salut, c'est encore moi. Salut, comment tu vas? Le temps m'a paru très long. Loin de la maison, j'ai pensé à toi. Белый снег, белый снег, белый снег, белый след. Белый снег, белый снег, белый снег, белый свет. Засыпая на снег, засыпая, за тобой осторожно ступаю, Потрапляю в заметенный след, потрапляю в заметенный след. За собой осторожно ступаю, засыпая на снег, засыпая, потрапляю в заметенный след, твой заметенный след. На двары ні машын, ні Спадзяюся, запал Палыч сёння без запалак, бо мы і так тут гарым. ні людзей. Белый снег, белый снег, белый снег, белый клен. Белый снег, белый снег, белый снег, белый сон. Як пагоня твой шаль ружавее, на зямлі я і ты завея, і вакол ні вачэй, ні акон, і вакол ні вачэй, ні акон. На зямлі я, і ты завея, як паходня твой шаль ружавее, і вакол ні вачэй, ні акон, ні вачэй, ні акон. На зямлі я, і ты завея, як паходня твой шаль ружавее, і вакол ні вачэй, ні акон, ні вачэй, ні акон. Ні вачэй, ні акон. Ні вачэй, ні акон. Вітанкі, выбачай, калі ласка. Можа быць, ты бачыла такую маленькую металёвую скрынечку сінюю? Можа быць, выпадкова взяла з сабой, не? Алло, вітанкі, я вельмі хутка, Вінчэстер. Можа быць, ты бачыў альбо браў з сабой. Окей. Ага, з Новым годам. О, вітанне, вітанне, гэта Стася вам тэлефануе. Асістэнтка рэжысёра. Толькі што вы ў нас здымаліся. Так, у мяне такое пытанне. Можа быць, выпадкова вінчэстер такі, такога сіняга колеру. І так тэлефануем, пытаем, ну. І там дзесьці ў торбах. А не, ўсё добра, так. З Новым годам вас! І дзякуй велізарны. Ага. А можешь в подъезде паспрабаваць? Розовый назад. Падыходзіць, давай, Фадіез. Добра. То пачатак будзе такі самы, як в арыгінале, а потым трошкі весялей. Ух ты, давай паспрабуем. Паслухайце, можа, забераце коня проста зараз. У вас вон і сцэна свабодная. Якое зараз? У нас эфір. Ты писала стихотворение про твои обо мне впечатления и мою фотокарточку маме дала посмотреть. И у следующее воскресенье запросила меня на день рождения, а после фотокарточку папе дала посмотреть. Розовый закат, поверни это время назад. Розовый закат, соотечественник мой и брат. Розовый закат, кто тут прав, кто тут виноват. Разберись, розовый закат, разберись, розовый закат. Я пришел, чтоб с тобой пообщаться, может быть, навод поцеловаться, чтобы начать с тобою встречаться, ну, в общем, ходить. Бросил взгляд у глазок я случайно, и забилось сердце печально. Ты в объятиях другого, а он разом с тортом сидит. Розовый закат, поверни это время назад. Розовый закат, соотечественник мой. Уже тут общение, уж молчу нават про отношения. Я хотел бы простить, но стеной между нами другой. Я случайно взял монтировку, будешь знать, як лакать газировку и устраивать поползновение на тортик чужой. Розовый закат, поверни это время назад. Розовый закат, соотечественник мой и брат. Розовый закат, кто тут прав, кто тут виноват. Разберись, розовый закат, разберись, розовый закат. Воу-воу. Ці падбіваеш ты пэўныя вынікі, калі вось снежань пачынаецца, Spotify дае табе Абавязкова. Падборку, што ты слухала ў гэтым годзе, а ты сама? Я табе больш скажу, я ж вось вярнулася ў коучынг, і это такая типа нативная рэкляма. Я кожны год падбіваю абавязкова, таму што ў нас ёсць такая асаблівасць, это якая называется обесценивание. І мы такія забываем. І я кожны год сядаю ў снежні і пішу, типа, а што было ў гэтым годзе? Карысна яшчэ пераглядаць соцсеткі, свае сторыс, да, і потым такая, о, так нармальна было, усяго добрага, бо добрае асабліва забываецца. Таму да, я падвожу вынікі. У Ты ідэале стаўлю- записываешь? Записываю абавязкова. У ідэале стаўлю мэты нейкія на наступны год такія дасяжныя. Лепей ставіць меней, чым болей, каб потым хаця б нешта здарылася з гэтага. Вось, і таму да, абавязкова. Новый год. Ну все ж, будзе Новый год. добра. Ты ж заўсёды абнуляешься под Новый год. Ты такой, типа, ну, з першага. А у вас няма такого, што вот ты калі дзіцёнак, на цябе гэта безумоўнае чаканне. Яшчэ асабліва калі ў нашым дзяцінстве был снег і было нейкае такое вось цуда адчуванне. Пасля у цябе вось ты становішся крышачку больш дарослы, ты такой, я не веру во всё гэта, гэта звычайны дзень, працуем, працуем і гэтак далей. А цяпер нібыта новая хваля чакання цудаў. Да гэта вы, старыкі, просто я заўсёды чакаў кожны год, кожны годзік ты сидзіш, чакаеш. Мне здаецца, да, для мяне таксама это важно вельмі. Мне важно ведаць, То бок што не было расчаравання у вас у новым годзе і ва ўсёй гэтай атмасферы? Не было. Акрамя гэтага, я яшчэ заўважыла такую рэч, што, ну, мы чацвёрты год ужо ў Польшчы, і я заўважыла, што праз 2 гады ўжо беларусы, беларускі пачалі святкаваць Раство, нават не каталікі, не каталічкі. І, ну, таму што, типа, інтэграцыя, усе дела. І я разумею, што да, што нейк у мяне ў гэтым годзе ўжо, ну, як бы я не буду святкаваць Раство, я не веруючая, але я разумею, што вось 25-го мне жаданне паклікаць людзей. Тым больш, што мы пераехалі 12 раз за эміграцыю ў 12 кватэру. І мне хочацца вось збіраць людзей, самой некуды хадзіць, неяк святкаваць. Я вельмі люблю ялінкі, катастрафічна. І вось некалькі год ужо я заўсёды, толькі недавно зразумела, што заўсёды марыла, каб у мяне каля ложка у спальні стаяла ялінка. І вось мы некалькі год запар уже ставім дзве ялінкі: адну ў зале для ўсіх з дзецьмі, а другую нам у спальню. Натурэль ялінка, так? Натурэль, да, я люблю А натурэль. ты, Івулін? Таксама натурэль? А ты что? Натурэль, Штучно? натурэль, натурэль, Яна ж натурэль. пахне Ну так, да? так. І яна такая потым асыпаецца, потым ты яшчэ ў жніўні знаходзіш гэтыя іголкі. Это ж такая романтыка, ну. Не. А бамбэлькі, тыя шарыкі, кожны год нешта дакупаць. Слухай, ну вось бачыш, вось у яе прям адчуваецца вось гэтая гісторыя з Новым годам і з адчуваннем новага. А у Новага вас што, года. не так? У мяне ёсць такая тэма. А у цябе? А ты ж Усё ёсць. І святкуеш жа ж? Так, патрэбны артыст, вельмі патрэбны артыст, калі ласка. Артыст. Артыст. Мікіта, ты артыст то яшчэ, ідзі. Які артыст? Куды? Ну, артыст патрэбны, пойдзем на сцэну. Ну, але я не артыст. Я артыстка. Пойдзем, Наста, пойдзем, пойдзем, гэтыя мужыкі. Пакуль. Ну і шампанское Ідзем, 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 ідзем. паскінь, калі ласка, Ідзем, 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 артыстка, ну. ідзем, ідзем. Хлопцы, вы ўвогуле разумееце, што адбываецца? Гэта пляцоўка, здымачная пляцоўка. Артыст павінны быць заўсёды падрыхтаваны. Наста, пойдзем, пойдзем. Вырашаем Давай, гэтае пытанне. Санечка, за Давай. падрыхтоўку. Дзякуй за І працу. за артысту. Глядзі, ты ўжо не адчуваеш свой час. Рэж гукам кіламетры да нас. Разбіваючы ўшчэнт свае сны, пра іх ужо не бачыш, я гляжу за дваіх. Нерухомая ў шпаркай хадзе, труціш думкамі ўночы мяне. Па гербарыях дарога дамоў, свае слёзы ў кулак, яны не возьмуць цябе, яны яшчэ мусяць чакаць, не пакідай слядоў на заснежаных дахах аэрапортаў, б'юцца скепкі слоў, так незнаёма. Глядзі, ты ўжо не застаешся адна, тонкім змрокам завітае яна, палонёная ў люстэрках крывых тваіх, усё радзей ты усміхаешся ў іх. Карнавалы, ліхаманкі весны, прага голаду на прагу віны, бонус трэкам тэлефонны званок, ты плачаш і зноў, яны не возьмуць цябе, яны ўжо разам з табой, не пакідай слядоў на заснежаных дахах аэрапортаў, б'юцца скепкі слоў, так незнаёма. Не пакідай слядоў на заснежаных дахах аэрапортаў, б'юцца аскепкі слоў, так незнаёма. Не пакідай слядоў на заснежаных дахах аэрапортаў, б'юцца аскепкі слоў, так незнаёма. Не пакідай слядоў на заснежаных дахах аэрапортаў, б'юцца аскепкі слоў, так незнаёма. Не пакідай. Глядзі ты, як усе напружваюцца. Думаюць, нібыта ад іх залежыць, ці прыйдзе Новы год. А ён усё адно прыйдзе. Заўважыў, які ён спакойны. Ну, конь. Усе бегаюць, мітусяцца, а ён проста стаіць і есць. Вось так і трэба адзначаць Новы год. Усяго вам самага смачнага у надыходзячым. З Новым годам, сябры! Ой, Сцёпа, а медыа-менеджер, а ты ж не дарма хадзіў на заняткі вакалам увесь год. Слухай, трэба заспяваць. Трэба заспяваць. Я не рэпетаваў нічога. Але ж трэба заспяваць. А што? Ну разам хіба што тады, я не ведаю. Я не магу, я магу спяваць выключна па-італьянску. Ну, ты па-італьянску, я па-беларуску, каб усе зразумелі. А песню некую вядомую возьмем, калі што. А давай. Ідзем. Una mattina mi Son svegliato. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi son svegliato ed ho trovato l'invasor. Як я прачнуўся, аднойчы рана. О, бела чау, бела чау, бела чау, чау, чау. Як я прачнуўся аднойчы рана, пабачыў ворага наўкол. Глядзі ты, і гэны запяяў. Калі нехта такі таленавіты, то нехта павінен стаць ягоным фанатам. Адзіны шлях мой да партызанаў. О, бела чау, бела чау, бела чау, чау, чау. Адзіны шлях мой да партызанаў. Чакае нас смяротны бой. Адзіны шлях мой да партызанаў. Чакае нас смяротны бой. Як я загінуў на партызанах. О, бела чау, бела чау, бела чау, чау, чау. Як я загінуў у партызанах, хай забярэ мяне зямля. Як я загінуў у партызанах, хай забярэ мяне зямля. Seppellire la sua montagna. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E seppellire la sua montagna sotto l'ombra di un bel fior. E seppellire la sua montagna sotto l'ombra di un bel fior. Дай мне тую мандарынку. Вось ніжнюю. Какую? Нижнюю. На, вось Не-не-не, маленькая занадта, тую дай мне. Карацей, гэта падкаст, у якім карацей. Якім Мікіта забірае у цябе мандарын? І просто Самыя хавае. вялікія І просто мандарыны. хавае. Слухай, про твои проекты. У тебя же есть своя премия Бульбяны Боўдзіла. Ці ён будзе разыгрывацца? Ну, безумоўна, але ён ужо у наступным годзе. Гэта, ведаеш, як песню года Беларусі яе праводзяць звычайна ў сакавіку, а я, ну, спойлеру, і праводжу Бульбянога Боўдзілу ў студзені. Калі б ты называў лепшага выканаўца за 2025 год, хто б гэта быў? Гэта па версіі Бульбянога Боўдзілы? Это па версіі Сажа Чарнухі, які вельмі любіць беларускую музыку, не Бульбяны Боўдзіла, пазітыўная. Пазітыўна я б вылучыў вось менавіта гурт «Саюз», таму што яны сапраўды ў гэтым годзе запісалі чароўны альбом, вельмі класны, беларуская мова гучыць на ім вось проста як улетае. Ты распачаў Сепультуру лайф. Як ты прыдумаў гэта? Для мяне вельмі балючым было заўсёды пытанне тое, што беларусаў штучна дзеляць на тых, хто з'ехаў, тых, хто застаўся, і мусіць быць нейкі фактар, які б аб'яднаў іх і паказаў, што мы з'яўляемся беларусамі ў незалежнасці ад таго, дзе мы зараз знаходзімся. І ўсе мы маем аднолькавую магчымасць пабываць на канцэрце любімага гурта, які там не можа выступаць па пэўных прычынах у Беларусі, кайфануць, неважна, дзе ты зараз. Нас глядзяць у Беларусі, яна на першым месцы па праглядах, але ёсць Сінгапур, ёсць ЗША, ёсць Польша, ёсць Нямеччына, ёсць Брытанія, шмат краін. І гэта магчымасць усім нам, вось на тую гадзіну, што адбываецца канцэрт, адчуць сябе разам побач, дзе б мы зараз не знаходзіліся. Між тым, вы зарелізілі, можна так сказаць, кавер на Алесю. Хто прыдумаў? Гэта моя просьба да кожнага з гуртоў, каб падчас Сепультуры Лайв была нейкая неспадзяванка, нешта незвычайнае, тое, што выхад з зоны комфорту можна назваць. Ну, для Наві Бэнд гэта была песня, якую напісала Ксюша, гэта была прэм'ера. У РСП троху іншы вайб. Хлопцы падрыхтавалі такі рэтра-кавер на Песняроў, на Алесю у сваім духу, цалкам у сваім духу. Гэта было смешна, весело, угарна. У каментах усе прасілі асобна нарэзаць Алесю асобным трэкам. Мы гэта абавязкова зробім. О, між тым у нас таксама на пляцоўцы будзе сёння граць рэтра. Вельмі падобна на Вія чараўніца, але цікава, хто выканае гэтую песню. Зараз грукнеш у дзвер і вясну прынясеш з сабой, і вясновы прамень будзе зноўку гуляць са мной. То ён тут, то няма, ручаі разальюцца ў моры, цябе і вясну я чакаю дарэмна, можа, ты сышоў, ужо не грукнуць дзверы, ты сышоў, а я яшчэ не веру, ты сышоў, як сон, як ранішні туман, ты маё трымценне і дурман, ты маё трымценне і дурман. Ведаю, што забыў, кветкі больш не прыносіш мне, вусны ты адвярнуў, і твой позірк не для мяне. Памяць ты пахаваў пад завеямі той зімы, але прыйдзе вясна, ну а раптам за ёй ты прыйдзеш, ты знаёма грукнуць дзверы, прыйдзеш ты, я зноўку ў гэта веру, пойдзеш ты, як сон, як ранішні туман, ты маё трымценне і дурман, ты маё трымценне і дурман. Яны дакладна прыедуць. Да прыедуць, прыедуць. Яны мне абяцалі, я папрасіў. Яны сказалі, што прыедуць. Не хвалюйся, яны сапраўдныя артысты. Чакаем! Добры вечар. О! О! А дзе ў вас тут шампанскае? Вось. Чакай. Шампанскае. Ну, па-першае, выступ, а пасля ўжо. А. Вось так? Вось. На сцэну, калі ласачка, на сцэну, а потым будзе шампанскае, а? Ну што, калегі? Прафесіяналізм перадусім. М? О, Дабрадзеі. Купалаўцы. Быў цвёрды, як гара, самотны, як зара, і халодны, як снег. Знаёмы ў вершах мне і ў птушках на акне, любы мой чалавек. Адзіны ў лету ценях, ды кроў кіпіць у венах, заве прыцягненнямі зор. І ведаў ён, напэўна, што выйдзеш нібы з пены марской на пясок. Бо неба чуе нас, мару цешым мы, аднойчы з табой мы будзем першымі, дзе поўня свае калыхае сны, аднойчы з табой мы будзем першымі, аднойчы з табой мы будзем першымі. І крок яе дрыжаў па лезве ножа, босонож па шыбах, знаёмая да слёз і вада з-пад валос, матылёк на вятрах. Адна ў лету цень гуляла на каленях, вясну мілавала свой рай. Спаткаліся вачамі, спалыхнуў адчайна агнём неба край, бо неба чуе нас, мару цешым мы, аднойчы з табой мы будзем першымі, дзе поўня свае калыхае сны, аднойчы з табой мы. Обними мяне, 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 обними Мелказёраў і Вулін кажуць, што 2025 год Ольга Лойка стала больш папулярнай, чым Сергей Чалы. Галоўны прарыў года. Мне здаецца, 2025 год Ольга Лойка увогуле медыйна паўсюль. Слушай, я объявила Свежий подых год поднятия самооценки, поэтому все отлично. Всем спасибо, вложившим в это свой вклад. Класс. Ну, давай Ці ёсць пэўныя навагоднія традыцыі? Мы, конечно, зараз будем душніць з эканомікай, гэтак далей. Давай паразмаўляем пра што-нибудь цікавае. Слушай, ну а какие там традиции? Чуть-чуть поесть, чуть-чуть выпить, побеседовать за жизнь, ну, как все. Средний белорус такой абсолютно. Ці ёсць у цябе, не ведаю, захоўваецца гэтая канстанта, што вот трэба паслухаць віншаванні перад курантамі, Вот гэтак далей? нет. Вот это вот ушло и назад не вернулось, и я думаю, и не вернется уже на самом деле. Ну, а что слушать, я знаю наизусть. И могу лучше, чем он, сформулировать. Ну, давай, вот мне... Давай, дай тизер, навагодні зварот Ольгі Лойкі да беларусаў. Мне цікава увогуле, як будзе з Чалым гэта бачыш, у стык, калі ставіць, будзе вельмі цікава. На мандарынку і распавядай. Давай мандаринку. Так, а что, поздравляем соотечественников? Так, шаноўныя беларусы, гэта быў складаны год, цяжкі. Это был классный год. Сложный, многозадачный. Мы очень крутые. Мы делали офигенные штуки. У нас вообще не было денег в начале. Потом они кончились совсем. Потом мы взяли еще 10 проектов все. Да, потом у нас появились эти to-do-листы, потому что в 10 проектах надо же еще тайм-менеджмент прокачать. Вот. Мы очень классные, мы очень устойчивые. Следующий год будет еще лучше. Следующий год закончится война, я надеюсь, выйдут люди. Это будет год офигенных радостей. Про сложный год вы можете прослушать у предыдущего оратора. Я про Усатого, а не про Сергея. У Сергея таксама ёсць пэўныя вусы. Ну, якія Это не его фишка. Ці верыш ты у цуды? Я не веру. Я верю в чудеса, они иногда случаются, вот эти внезапные незаслуженные радости, которые, ну, вот просто случаются, да, вот. Ёсць прыклады? А то, ну, я здесь. Вот, поэтому, знаешь, а когда с тобой хотя бы один раз в жизни случается большое чудо, тебе не хочется мельчить, тебе хочется, чтобы чудес так чудес, да, чтобы уже эгегей. У тебя мандаринка. Мандаринка. Я не можу вийти. Я знайшла. Я знайшла. Я знайшла. Глядите, я знайшла. Я знайшла. Я знайшла. О, Боже. Каханая, наўрад ці я змагу цябе здзівіць. Мы маем цвёрдыя характары, даводзіцца плаціць. Усё гэта стомаю тлумачыцца, змываецца вадой. Глядзі, правайдары змагаюцца за права быць з табой. Зрэшты, Глядзі ты, во людзі, чужое спяваюць, але ад сэрца. І нібыта гэта ўжо іхняе. Ну, артысты! Э! Добра, што хоць нешта спяваюць. Маўчаць прасцей. Мы прачынаемся і снедаем, і дзень бярэ разбег. Мы абдымаемся і ведаем, што хутка пойдзе снег. Знаёмы горад знікне ў вакне, і зменіцца настрой. Я спадзяюся, ты не снішся мне, бо я жыву табой. Зрэшты, знаёмся, гэта маё сонца. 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 З кропкі гледжання навукі, праз тое, што мы сёння з Сашам шмат размаўляем пра цуды, што ты можаш сказаць? Ну, глядзіце, я веруючы ў квантавую фізіку. І вось з кропкі гледжання квантавай фізікі цуд гэта вельмі малаверагодная з'ява, але абсолютна рэалізуемая. І вось з гэтай кропкі гледжання, ну, хлопцы, яны існуюць. Вось наш этот свет, свет Эверета, так бы сказаць, ён дазваляе рэалізаваць все, што заўгодна. Ну, что такое жаданне? Калі спаўняюцца жаданні, да? Квантавая фізіка лічыць, што недзе у гільбертавых пространствах існуе волновая функцыя, хвалевая функцыя, якая апісвае любое ваше жаданне. Львулін зараз зрабіў твар гуманітарыя. Ну просто ж так шмат новых словаў, я такі сижу, думаю, што адбываецца? Сярожа, дзякуй табе за тое, што ты ёсць. Не, а пачакай, у мяне пытанне. Ну, пачакайце, дайце дакажу пра жаданне. Ну, цікава пра жаданне. Так вот, ёсць некая хвалевая функцыя, якая апісвае любое ваше жаданне. Так. Яна трымаецца ў так званай квантавай пене. Гэта, умоўна кажучы, падобна на крышталёвы нейкі замак, які дрыжыць. Калі вы паглядзелі, замак разваліўся. Волновая функцыя калапсіравала. Ваше жаданне споўнілася. А вось святкаваць з шампанскім гэта норм ці стром? З пункту гледжання навукі. А у мяне на хабры ёсць адмысловы артыкул, ён называецца Памятка «Как пережить фуршеты». Я вам раю просто гэта пачытаць, хлопцы, і там все адказы. Ну, а яна безалкагалёвая. Безалкагалёвая падыдзе. Ну все, давай тогда безалкагалёва за Новый год и за Зюзю. Каб не быть у Зюзю. Вось такие вось каламбуры подъехали. А так добра сканчвалі. Дарагія сябры, вось такім чынам мы з вами разам сустрэлі 2026 год. Чуеце? Гэта конь, сімвал гэтага года, і мне падаецца, ён гігіча. З нас? Мы ўдзячны кожнаму, хто быў сёння з намі. На сцэне, за кулісамі, перад тэлеэкранамі. Гэта сапраўднае свята. Верце ў цуды. Яны здараюцца, калі сэрца адкрытае. У нас все атрымалася. Дзякуй вам велізарны. С Новым годом! Вось яно, шчасце. Вось яна, кульмінацыя. Гэты Новы год я запомню назаўжды. Сапраўдных сяброў так мала, малады ёсць. Адны ўжо не з намі, другі шукаюць свой лёс. І соль на шчаках вакзала, і зноўку абца зламала, і песен прыгожых мала, малады ёсць. Сонечных дзён так мала, малады ёсць. Раніцай завітала, як рэдкі госць. І хмарамі неба заслала, і ў сэрца туга паўстала. І песень прыгожых мала, мала ды ёсць. О, малады ёсць. Малады ёсць. О, малады ёсць. Малады ёсць. Нас на зямлі каля чортава тузіна. Нехта невыспаны, вечна застужаны. Хто анічога не просіць у Бога, а проста крочыць сваёю дарогай. Такіх, як мы, не бяруць у касманаўты, але ж кожны раз адлятаем на заўтра. Кожны да зоркі сваёй. Нас мала, ды ёсць. Мы ёсць экземплярам чырвонай кнігі. Гулялі свой час за вышэйшай лігі. Смяемся, калі трэба плакаць. Нас мала, ды ёсць. Хто не сячэ, а нічога ў палітыцы, хто да гэтага лета чытаў па літарцы. О, нас малады ёсць. Мы дыназаўры часоў мезазойскіх. Але пакуль мы не згаслі, як зоркі. Мы ўсё-ткі яшчэ нешта можам. Мала, ды ёсць! Хто кожны свой ранак раней спаткае, гатуе кашу і варыць каву, корміць дзяцей і мужа корміць, песню паслухаць часу не хопіць. О, малады ёсць. О, малады ёсць. О, малады ёсць. О, малады ёсць. О, нас малады ёсць. Хто кіруе тралейбусам, шые адзенне, у дзіцячым вазочку хто спіць кожны дзень. Той, хто працуе на вежавых кранах і хто не хлусіць з тэлеэкрана. Лякуе людзей і малюе карціны. На касе ў краме працуе няспынна. Нас малады ёсць. Мы ўсе унікальныя ў метро, на працы, на кухні і ў спальні. Лятаем у сне, марым і верым, што мы аднойчы нешта ды зменім, нешта збудуем, адменім граніцы, штосьці пакінем, каб ганарыцца. Хай шансаў на гэта мала, мала ды ёсць! Мала ды ёсць. Мала ды ёсць. Мала ды ёсць. Мала ды ёсць. Колькі год нам з табой засталося, мала ды ёсць. Часу на ўсё не досыць, ды паспеецца штось. Помніш, я не сказала, што песень прыгожых мала, так, песень прыгожых мала, мала ды ёсць, мала ды ёсць. Вось такая выйшла гісторыя. Пра мітусню і слёзы, пра дапамогу і падтрымку, пра смеласць і надзею, пра кожнага з нас. І пра свята, якое прыйдзе, нягледзячы ні на што. Нават калі здаецца, што спадзевы ўжо марныя, калі мы ўсе знебыліся, калі засталіся толькі цішыня, страх і адзін пражэктар. Але ўсё абавязкова ўдасца, калі мы разам. З Новым годам, беларускі і беларусы!